Meitei ten, ni nga jong lut ponte atiuvin, Kukite suhgamna dingin. Ahin tunin, gal itin jou nau, Pathen jal a gal itin jou nau, tuni khoa imu thei jiuvin. Frontline a, sun le jan a genthei thoh a, eiho lungmong a i um theina diuva pan hin la a, volunteer ho chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule, Meitei te in, ana kisonpi mama jing u, athusim uva seimang mo, Khongjom Wall atiuvin, chule gal chom chom amin pan uvin, asao pen in lha thum ana sat uvin. Lha thum asat jou uvin, British lengten asat u chu, thupi tah in ana gel uvin. Lha thum jouvin alamkai sese u aboncha keiyuvin ana kikhai lih tan ahi. Eihon vang British lengte kum 3 in isat uvin. Koimacha kisurrender louvin. Neh le chah hahseh seh jeh in kilai thi sang uvin tin, ini kisurrender louvin kum 3 in isat uvin ahi. Pathen hatna hin tua jong Meitei ten ni nga seh seh lut ding ana tiu chu, tua jong hi gal ijo nalai diu ahi ti hi iphondoh nom u ahi. Tunin thu tamtah sei ding um jongle, ilal nung u hitah jeh in tamtah kasei nom pon. Ahinla ihet teitei diuva ideisah u thil themkhat aumin, hiche kahin phondoh nom ahi. Akhatna a, Kangpokpi sunga um hihen lang, chule hoilai muna um hijongle, tunia kahoulimna ana ngai ding ho jouse koma KSO mina kataona nom hi. Kangpokpi mite ho dinga chombeh a KSO min le tunia hilai a hung kikhom organizer ho mina kasei nom chu, khenkho nei domdom u te Kangpokpi town ho. Khenkho nei u te kati nei thil dang ahipoi. Churachandpur langa isopi ho, adeh deh a Thadou pao hilou tho ho, hinkho khu themkhat kopi thei lentah khat kamu nahi. Chuchu ipi ham tile, ahung galjam ho hi, in bhara lah lou jong akoi u hi. In bhara ngaipoi, nagenthei lai u hi. Nachenna thei thei, ong ong lai in cheng uvin lang, napeh thei phat phat le neipe uvin atiu hi. Tunia nasopi gal hijat hung jam a, nang in lentah tah nachenna, na in veranda beh na-ot mo ham, sopi khu jat. Relief camp a chenga, khanthei tah, genthei tah chenga, bhara pe ding kisan jong, masanga 500 nalah, tua 1000 nalah u hi. Hiche igenthei nau hi tunia Kangpokpi te, Pathen in phatthei boh jiuva, ahung galjam ho, ahung galjam ho lungmonna thei a naum pau hin, nakithangat lou ham kati ahi. Ipi bola business bolna mi nanei u ham nasopi. Tunin ahung galjam ho hi, nangho tobang banga hi, in nomtah tah a nachenga, jingkah nilhah a jicha toh hinkho nom mang ngen ahi bouvin ahi. Inampiu genthei jeh a, na in bel ahi. Ipi jeh a, Kangpokpi sunga rent hibanga, in bhara hibanga naman tamsah u ham. Kataonau ahi, lungset tah a nam lamkai ho kataonau ahi. Lungset tah in thah gel kit uvin lang. Relief camp a school chapang ho, school kaisah taute kiti le, relief camp ong thei talou, school kikai thei talou ahi. Ahivangin la, in adim e, in adim e kitin, kachena jousea in a-ong thotho in ahi. Themkhat sizing bol u tin, isopite ho accommodate bol u hitin, in bhara jong sunem u te ti hi, avel a kataonau ahi. Achaina in, khat kasei nom in, request kabol nom chu, igamsung u hi, min ei-oimo mo nau, drugs a imin phaona pau hi, lolhing teitei dingin aumtan. Kuki Inpi ahin, nam gollhang ho jouse ahin, ikiloikhom nau, lamkai ho jousen, ikithokhom u ngaitai ati dungjuiyin, KSO ngansena hin nei toh kilhonin, lha ni lha thum lhing maimai hi, phatetah in, pan ahung kilan, gal ahung kisan in, akijou hamham tan. Ahivangin la, akijou jou naipon, ipi jeh ham tia ahile, thinglhang langa ho chu KSO ma ahin, hiche lai lhanga, lamlen panga cheng kasopite ho, lou joh itam behseh tauvin, akiminse val tan ahi. Saikul langa nute ho, KSO hon, hatah in, pan alauvin, muntina, operation akibolin, muntina mi akichengin, akimandoh ho hi, ahung kijui, ahung kijui, ahung kijui ahile, lamlen pang lang ngen hitauvin ahi. Ipi ti diu hitam. Hitiuva ahile gal nahi jongleu hen, drugs a ithi gam diu ahi. Tunia KSO in kasei nom pen u vang chu, tuchan nahin joh u jong aphatai. Tua pat in ngajing taute katiu ahi. Lou amu lou jeh a, lou ne ho, lou amu lou jeh a, athiu jongle thi tauvinte, ajeh chu aneh neh uva, neh lih thotho diu ahin, aboipoi. Athi thotho ding ahiuvin ahi, aneh neh uva ahile. Hiche sang chun alou jou ho, lungset tah in, sum holna hi business ahi tin, sum hol hol pou te cha hin. Nacha nanaote ho, kho phalou ho, hinkho nom ngaicha ho, kathi gam diu ta hila. Hijeh a chu katao tho ahi, lungset tah in, lamlen panga lou jou ho. Kataonau hi nei ngaipi uvin lang, kithokhom u hitin, lou jou drugs vang hi, igamsung uva pat in, themang taute ti hi kataonau ahin e. Hijeh chun, tun jong, alhangpin KSO ho, thinglhang langa kaha cheuvin, tuhin, Pachalei lang kaha boipi behseh jeh u hin, hilanga, lamlen panga hin kalhei man behseh pouvin, ahinla, Pachalei ho hung kisuhthip jou jou le vang, lamlen panga ho jong, nana ngah lou uva ahile, nahoidoh lou diu ahi, nalim u hi, vannoi hetna kitah ding ahi. Vannoi hetna kitah ding, koi tabang acha anao, drugs a thi ama ahile, hiche te koma chu, hiche nu, hiche pa koma chu, alungman a kidel dinga thu pass kinei ding ahi. Hijeh chun, eiho kah, hichan lom lom chun kibol pou te. Hiche ibol masang u hin, lungset tah in ngau te tia katao tho hin, nei sanpeh diu jong kakinem in ahi. Hijeh chun, tun jong sei ngai lou a, Pachalei lou teitei ho jong, Inpi le, inam gon ho thusah dungjuiyin abol teitei ho jong akikou thotho uvin, sum tamtah invest ana bolna ho chu zero soh thotho dingin aum tan ahi. Hiche banga chu tua jong Pachalei kiu hilou va, lamlen panga lou jou ho, nangah lou uva ahile, namu cheng cheng u, sum nana kikholdoh cheng cheng u hi, lungmansahna nanei diu ahi. Hiche ana melchih uvin lang lungset tah a ikithungai diuvin temna kahin nei kit in, achaina in anjou va. Speaker pan ahin sei tabanga chu, ikigalpi te ho hi Mizo te ahiuvin. Hijeh a chu ajou nau point ijat ham khat hi, lekhabu in KSO in, aching athem ho akijih sah in, amaho banga jou kipan thu a kijih thu ahipon, newspaper clip a kikoi ho, factual, lekhabu a kimu ho, abon chakei a hung kipudoh a, tua hi, Pathen in phasah damna inei uva ahile, next week ahilou le kit phat le, lekhabu khat, nampi mina i release diu ahin, hiche phat jongle hung pang cheh dingin temna kahin nei kit in ahi. Tuni lha organize in bol, CoTU lamkai ho hin, nam lamkai ho jouse hin, hou lamkai ho nahiuvin, chule artist ho nahiuvin, volunteer ho nahiuvin, ibonchauvin. Tunia, ana chesa isopi ho, igeldoh toh kilhonin, akit ikimu teng u jongle, Pathen phatna, nampi a dinga Pathen in thilpha abol ho jouse, seikhom dingin kimuto kit u te, Kuki nampi Pathen phatthei boh tahen.